Saluton al ciui aciulo, jen ivu die vie dio de la cielo de supre. Mi ne scias kiel mi diris tion. Do, nun mi volas prezenti al vi mian temon por ĉi tiu videoblogo. La temo estas: ĉu Esperantujo bezonas sian propran fizikan enmondan landon? Sed antaŭ mi komencos mian prelegon pri tiu temo, mi simple volas diri, ke verŝajne vi jam rimarkis, ke mi faris multajn filmojn en mia ĉambro, en mia litĉambro. Kial mi faris tion? Mi faris tion pro tio, ke mi ankoraŭ ne aĉetis stativon. Verŝajne vi memoras, ke antaŭ semajno kaj duono mia edzino perdis mian lastan stativon. Do mi ankoraŭ ne aĉetis novon. Mi faros tion dum la semajnfino. Do mi devas atendi kelkajn tagojn, kaj tiam denove mi povas uzi la verdan tabulon. Sed ĝis tiam mi devas filmi en mia ĉambro. Do, pardonu min. Do, la temo estas: ĉu Esperantujo bezonas sian propran fizikan landon? Do, kiel mi elektis ĉi tiun temon? Mi elektis ĝin pro tio, ke preskaŭ ĉiumonate iu prezentas ĉi tiun demandon aŭ opinion, kaj tiam estas longe ega, aĉa, ne ĉiam ega aĉa, sed kelkfoje aĉa diskuto pri ĉu ĝi estas necesa aŭ ĉu ĝi estas tuta ideo. Kaj estas homoj, kiuj kompreneble venas de ambaŭ flankoj. Kelkaj diras, ke ĝi estas bona ideo, povas helpi progresigi Esperanton, kaj aliaj diras: "Ne, ĝi detruas la internan ideon de Esperanto. Zamenhof ne volas tion." Kaj tiam aliaj diras: "Nu, fakte ĝi estas bonega, Esperanto povas venki la mondon per tio." Kaj tiam aliaj diras: "Ne, ĝi ŝanĝos la lingvon, ĉar tiam homoj komencas uzi la lingvon denaske pli ofte, kaj tiam estos multe da sangaĵoj, la lingvo dialektiĝos kaj tiel plu. La fino de la mondo." Do, jes, nun mi simple volas prezenti al vi mian opinion pri ĉi tiu temo. Do, unue, ĉu ni bezonas nian propran landon? Nu, vere, mi pensas, ke ni ne bezonas ĝin, se ne pro tio, ke mi ne volas, ke oni uzu Esperanton en la ĉiutaga vivo. Fakte, mi volas, ke multe pli da homoj uzu ĝin en la ĉiutaga vivo. Sed mi kredas, ke ni ne bezonas ĝin, ne pro la internaj ideoj kaj tio plu. Ni simple ne bezonas ĝin, ĉar ni ne bezonas kroman landon, vere. Estas interesa penso, se Esperantujo fizika ekestus en la mondo, verŝajne mi translokiĝus tien, ĉar tio estus mojosa lando, kaj mi tre ŝatas Esperanton. Sed ĉu ni vere bezonas ĝin? Ne. Tamen, mi kredas, ke ni ja bezonas Esperanto-urbon. Kaj kiam mi diras Esperanto-urbon, mi pensas pri urbo, kie Esperanto estas la ĉefa lingvo, aŭ almenaŭ Esperanto-insulo. Ĝi ne devas esti aparta lando, ĝi povas esti parto de alia lando. Sed mi kredas, ke ni bezonas lokon en la mondo, kie Esperanto estas uzata ĉiutage, kaj en ĉiu kunteksto. Do, mi prezentas al vi nun, kial ni bezonas tion. Unue, kiam mi lernis Esperanton, mi estis bonŝanca, ĉar mi povas vojaĝi al lokaj eventoj kaj grupoj, kaj mi povas praktiki Esperanton, mi povas ekzerci min per la lingvo. Sed multe da homoj ne havas tiun eblon. Kaj mi kredas, ke se estus Esperanto-urbo ie en la mondo, kaj mi povas vojaĝi tie kaj simple resti tie 2 semajnojn, tio multege plibonigus mian Esperanton. Kaj verŝajne nun multe da homoj diras: "Nu, vi povas vojaĝi al kongresoj, vi ne vere bezonas urbon." Sed estas problemo por mi kaj verŝajne la plejparto de homoj. Tio estas, ke la kongresoj ofte okazas dum strangaj tempoj en la jaro, dum strangaj datoj. Do, ekzemple la UKO ĉiam okazas dum la mezo de la jaro por mi, kaj dum la plej intensa parto de mia laborjaro. Do, mi ne povas vojaĝi al UKO, krom se mi antaŭplanas mian vojaĝon, tre antaŭplanas ĝin antaŭlonge. Kaj fakte la kongresoj ne vere uzas Esperanton en ĉiutaga kunteksto. Jes, vi povas paroli kun aliaj esperantistoj kiam vi estas tie, vi povas partopreni prelegojn kaj tiel plu, sed imagu se estus nur en Esperanto urbo aŭ insulo. Do, vi povas vojaĝi tie kaj resti tie 2 semajnojn. Kaj kiam vi estas tie, vi povas butikumi per Esperanto, vi povas
spekti filmojn ĉe la kinejo en Esperanto. Vi povas kunveni surstrate kun amikoj kaj simple paroli Esperanton kaj fari ĉion, kion vi farus en la ĉiutaga vivo per Esperanto. Kaj tio kompreneble multe helpas plibonigi vian Esperanton. Do, mi kredas, ke ĝi estas bona ideo, kaj jen kial mi tre vigle subtenas la ideon de la Esperanto-urbo en Germanio. Mi jam vojaĝis tien, kaj mi vidis la urbeton, kaj ĝi ne vere estas la Esperanto-urbo, krom tio, ke estas multe da montriloj en Esperanto. Estas kelkaj butikoj kaj kelkaj hoteloj. Estas pli multe da esperantistoj tie, ol en via kutima vilaĝo al urbeto. Sed la plejparto de la popolo ankoraŭ ne parolas Esperanton, kaj estas multe da homoj, kiuj ankoraŭ ne aŭdis pri ĝi. Eĉ krom tio, estas multe da montriloj ĉie en Esperanto, kaj vi povas vidi, ke Esperanto estas granda parto de la urbeto. Sed mi kredas, ke se tiu urbo, almenaŭ duono de tiu urbo, parolus Esperanton, tio povas multege helpi Esperanton mem, ĉar tiam li povas simple vojaĝi tien, praktiki Esperanton, kaj poste pli bone uzi Esperanton en niaj internaciaj kontaktoj kaj tio plu. Kompreneble, vi ne devas vojaĝi tien por fariĝi flua esperantisto. Ekzemple, mi ne fariĝis flua esperantisto pro tio. Mi ne povas tiom multe uzi Esperanton kiam mi estis tie pro tio, ke mi ne estis tie tiom longe. Sed mi kredas, ke ĝi ja povas helpi multege. Kaj ankaŭ ĝi povas respondi al tiu stulta demando de ĉiuj homoj, kiuj diras: kie oni parolas Esperanton? Vi povas diri: nu, ĝi estas parolata en la Esperanto-urbo, en tiu hazarda lando. Mi jam povas diri tion, sed mi povas diri tion pli honeste, mi supozas. Kaj tio estas mia opinio, kaj mi fakte pripensas, kial la centra oficejo de la Universala Esperanto-Asocio ankoraŭ ne translokiĝis tien. Verŝajne estas pro leĝaj, politikaj, historiaj kialoj aŭ financaj kialoj kaj tio plu. Sed mi kredas, ke ĝi estus bona ideo, se ĝi ja translokiĝos tien, ĉar tio povas fortigi la asocion mem kaj samtempe fortigi la Esperanto-urbon mem. Ĝi povas fortigi la ĉeeston de Esperanto en tiu urbeto. Sed verŝajne estas multe da kialoj. Verŝajne iu en la asocio jam diskutis ĉi tiun temon, sed mi simple volas prezenti ĝin. Do, tio estas ĉio. Do, se vi ŝatis ĉi tiun filmaĉon, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, ke mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin, mortigos vin, dehakos viajn membrojn kaj metos ĉiujn en mian boaton, kaj tiam mi veturos rigas vian kadavron al mezo de la oceano, furiĵetas viajn membrojn en la oceanon kaj manĝigos la ŝarkojn. Kaj kiel ĉiam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon. Sed antaŭ mi faros tion, mi simple volas diri, ke ankaŭ vi povas fariĝi Patreon subtenanto. Simple sekvu la ligilon en la priskribo sube por pli da informo. Do, miaj ĝisnunaj donacantoj estas Andrew Timp, bonkora komencanto, Chris Perdu, Craig Robertson, GB Ante, Jacob, James Harlan, JZ Knuckles, La Stranga, Lex de Liviera, Ludisto, Lupe, Margarita Kilpack, Robert Nielsen, Robert Port, Sarah SC, Shane Power, Tommy Lindsley, Andy Martinez, Kai, you know who.